Cześć, witam na unboxingu. Kurczę, trochę Was rozpieszczam ostatnio. Paczuszka ze studia JG, Wiosenny Festiwal, dzisiaj unboxing. No dobra, nie tyle Was, co siebie, nie? Taki żart. Zaczniemy od tej malutkiej paczuszki. Jak widzicie, Manga Garden. No jak myślicie, co mogłam kupić? No co mogłam kupić? No oczywiście, że mangę Klampa, to już chyba wiecie, co to jest. Powiem tak, podoba mi się sposób zapakowania, daje nadzieję, że manga przetrwała, zobaczymy, ponieważ wzięłam tą mangę w twardej obwolucie. Miałam brać w miękkiej, nie lubię twardych, ale o, jeszcze jest fajnie, poprawili się od dawnych czasów. W każdym razie, dlaczego wzięłam w twardej, to Wam zaraz pokażę. Chodzi właśnie o obwolutę, która jest na tej okładce, ponieważ jest śliczna, a w wersji w miękkiej z niewiadomych przyczyn, pewnie licencyjnych, nie mogli. No a sami przyznacie, że wygląda po prostu przepięknie. Zresztą jest to Clamp. Jest to Clamp Classic Collection, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tej chwili wyjdzie RG Ueda, a kiedy się skończy, nie chciałabym Was skłamać, 4 albo 6 tomów, ale chyba 4, to będzie... Ja po prostu, dla mnie RG Ueda ma 10 tomów, bo mam w tej wersji angielskiej, dlatego nie wiem, ile to będzie mieć wydanie, ale jak mówię, 4 albo 6. W każdym razie potem wyjdą kolejne. Mam nadzieję, że pierwsze wyjdzie Tokyo Babylon, które też mam, no ale... Dobra, zobaczmy, co tu mam. Tu są dodatki, jest pocztówka. Zresztą ja mam cały artbook RG Uedy, bo jest po prostu przepiękny. To jest śliczna zakładka. No, a jeśli chodzi o to, dlaczego wzięłam, to tak. W miękkiej oprawie będzie po prostu manga wyglądała tak. Nie mówię, że jest brzydka, jest ładna. No, ale sami przyznajcie, że tak wygląda lepiej. Jeśli chodzi o kreskę, to Wam tak na szybko pokażę, bo jest to, ja to nazywam stary Clamp, którą ja osobiście najbardziej lubię, tak samo jak w X-ie. Także tak, tutaj mamy taką kreseczkę. Stara kreska, ale ja ją lubię. Jak będę nagrywać recenzję, to mogę Wam też pokazać moje wydanie angielskie, które no, różni się, przede wszystkim nie jest na białym papierze. I przyznam szczerze, że może z przyzwyczajenia, ale tamten papier też wygląda super. Dobra, także RG Ueda jest. Wreszcie, po latach. No a teraz przechodzimy do większej paczuszki. Tutaj są nie same mangi. Coś mi schodzi. Nie same mangi, ale prawie same mangi. Taką zgrabną paczuszkę mi zrobili. Także zaraz Wam pokażę, co tu znowu nakupiłam. Okej. Raz. Dochodzę do wprawy z otwieraniem paczek. Przynajmniej mniej więcej. Dobra. Okej. Co oni mi tutaj nawrzucali? Dużo folii. O panie. Wszystko razem. Dobra. Teraz się pozbędziemy pudełeczka. Nie posklejali. Soreczki. Dobra. Tu jest jeszcze folika. Ślicznie dziękuję. Dobra. To już trochę tu widzicie. Nie będę tego przewracać dookoła, bo jest niesklejone, a przez to po prostu wszystko się rozpada w środku, a nie chcę ryzykować, żeby się coś rozsypało. No to już troszeczkę widzicie. Więc tak. Kolejny tomik Hanako. Bardzo fajna manga. Aż strach to otwierać, bo zazwyczaj trafiam niedobrze, ale myślę, że już może tym razem się uda. Okej. Chyba nie jest taki spoiler. O, jakieś widzę tutaj. Jak z obrazka, część trzecia. O, i tutaj jest fajna, kolorowa strona. Jeśli nie czytacie, polecam. Ja chyba muszę nagrać nowy odcinek o Hanako, bo nagrywałam przy pierwszym tomie, to było dawno temu, jeszcze w starym stylu. Zresztą to było tylko po pierwszym tomie, a już mamy 9, to już prawie cała seria. Okej. Oczywiście Ranma. Jak widzicie, w miękkiej oprawie, bo te mangi są dosyć drogie, a w miękkiej wychodzą taniej, no ale przy RG Uedzie, no rozumiecie, była wyższa potrzeba. Także tutaj kolejny tomik Ranmy.
Jeśli nie znacie, to jest recenzja, w każdym razie świetna, szalona komedia. O, jest już pewna postać. No, w sumie nie wiem, czy mogę Wam pospoilerować, ale jest to ta postać, czyli jest to taki trochę zboczony dziadek, który czasem biega z majtkami na głowie dosłownie. No a cóż, jest jeszcze babcia, ale babcia nie jest zboczona, tylko skacze na swojej lasce. W każdym razie świetna, naprawdę komedia. Bodajże teraz wyjdzie, prawda, jeszcze wyszła Syrenki, a teraz ma wyjść za tą Jasura, która już dla mnie nie jest jakimś takim wybitnym dziełem. Ja akurat jakoś tak tego nie polubiłam. Okej, co tu mamy? Inuyasha, trochę tu widzę trzaśnięta, no ale co zrobić? Z tyłu, chwała Bogu. Tu jest ok. Przeżyję. W każdym razie, a właśnie, dajcie mi znać, jak JPF pakuje miękkie mangi, bo jestem bardzo ciekawa, czy też w takie fajne pudełeczka, czy to tylko trafia po prostu na twarde oprawy, że tak porządnie pakują, czy tylko twarde, czy miękkie tak samo. Dajcie znać, bo pewnie ktoś tam kupuje. Ok. Śnieżny chłopak i cool dziewczyna, tomik 5. Dalej, słodziutkie będzie pewnie, jest w ogóle taka piękna okładeczka. Nie wiem, te mangi, jak mówię, no nie są może wybitne, jeśli chodzi o treść, prawda, nie wiem, zmieniające nasze życie i w ogóle bez przesady, ale są przeurocze. No i są kotki. No, kto nie lubi kotów? No dobra, może ktoś nie lubi, ale mało jest chyba takich osób. Dobra. Shadow House, tomik już 6. Atmosfera się zagęszcza, ale nie jest tak jakoś strasznie. To nie jest straszna manga aż tak bardzo. Jest bardziej taka tajemnicza niż straszna. Kreska nadal śliczna. Także jeżeli Wam się podoba, to ta kreseczka to i lubicie taki lekki elemencik grozy, to polecam. Bloody Mary, 4. tom. Stwierdziłam, że dobra, biorę wampiry, spoko. Mam nadzieję, że nadal będzie przynajmniej na takim samym poziomie jak jest. Mam nadzieję, że się nie skończy tak samo beznadziejnie jak poprzednia manga autorki. Co my tu mamy? Jakiś następny bishonen. Także tak jak lubicie bishonenów i wampiry, to będzie Wam się podobać. Ok, tutaj mamy Zapach miłości. Tego już tutaj ostrzej widzę skrzywdzili, chyba właśnie dlatego, że nie zapakowali porządnie i się o inne komiksy obijało. I to już chyba będę reklamować, bo to już mnie trochę wkurza. Nawet obwoluta bardziej oberwała niż to. Dobra, może się rozprostuje. Powinno. Acz trzeba przyznać, że przejechało tu i tu. Na Boga, klejcie. No, a tutaj już są nie mangi. Więc tak, jest Kaczogród kolejny dla córeczki. Także raz. Tutaj postać o Srebrnym Surferze. Nie wiem, czy kojarzycie. Mój mąż bardzo lubi tą postać, no więc cóż mam zrobić. No i tutaj piękna sprawa. Jeśli nie wiecie, co to jest, to już tłumaczę. Znaczy, no widać, nie jest to manga, jest to Batman, ale to jest jeden z najlepszych Batmanów. Kiedyś, dawno temu wychodziło z Semika Batmany i te Batmany, strasznie ciężko jest oczywiście w twardej oprawie i te Batmany wychodziły w zeszycikach, a teraz wyszły tak pięknie, więc jeśli nie żyliście w latach 90. albo byliście za mali, żeby sobie kupić wtedy komiks, to bardzo polecam, to jeden z takich lepszych i wiele osób ma do tego duży sentyment. Tutaj są też zawarte od razu 2 dodatkowe komiksy, które wychodziły osobno, czyli Venom i Miecz Azraela. Bodajże właśnie w tym pierwszym prologu już jest Venom, także już widzę, jak mój mąż będzie kwiczał. W każdym razie, z radości oczywiście, bo bardzo lubi te komiksy. Także jeśli czytacie tylko mangi, a chcielibyście przeczytać jakiś dobry komiks, to ten mogę z całą, że tak powiem, mocą polecić, bo jest fajny. No, także tak wygląda moja paczuszka. Dajcie mi znać, co Wam się tutaj podobało. Plus bardzo proszę, jeśli ktoś wie, odpowiedź na moje pytanie, czy JPF tak ładnie oprawia, znaczy wysyła też miękką oprawę, to dajcie mi proszę znać,
albo może czasem kupię u nich też coś w miękkiej oprawie, jak będą jakieś fajne dodatki. A tak jak mają to wrzucić po prostu w folię bąbelkową, znaczy prawda, w kopertę z folią bąbelkową, to trochę się boję. No, także to wszystko. Dzięki, cześć!